Ini tuh misi Bibi Lung. Sebenarné bapakné madan Pak Yoko. Ibuné Bibi Lung. Hah? Ci Sun Gokong. Men ci? Cang kura-kura ninja. Ah, nyai. Kéngkén, kéngkén kar dadabang ci jani gaé dini. Jani sih kéné. Mumpung iraga jani maan kesempatan ngibur dini masyarakaté di Penida. Jani iraga pang maan ngibur lan lagu-lagu anggon. Lagu-lagu anggon? Nyén magending? Yé, penyanyi né. Tawang ci, cang penyanyi né. Apin cang penyanyi, cang mejuk main cang Air Pro kéngkén ci. Tumbén cang payas kéné. Adan cangé pang ida dané unik, makané ada istilah tak kenal maka tak sayang. Bé, kalau tak sayang terpaksa tia perkosa. Maksud ci mai ci ngaba perkosa-perkosa gitu. Ya, perkenalkan dulu adan saya. Ah, benar. Adan saya madan I Nyoman Dungkap Tombelindung. Tawang ci artin Tombelindungé? Si artiné Tombelindung cang ngerti tuh. Aman tuh. Artiné dungket tuh cang berpikir uli ngipi. Apa ya artiné dungket? Ama-amahan Tombelindung tuh ada artiné tuh. Artiné? Ah, Tombelindung. Tum. Tum. Tumpel. Tumpel. Lindung? Li. Ah, li. Yang orang hidup. Lindung nak rasan. Ayo, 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 ayo. Ada anak usia di bawah umur cik orang lali, lali. Ling, artiné tumpel pang nyak melendung gitu maksudné tuh. Pengerti ci sing ci bisa. Né madan ngaé melendung berarti ci sing jantan sebagai seorang lelaki. Perlu ada sebuah kejantanan untuk membuktikan kita sebagai lelaki, pang tawang ci. Cengeng tersinggung nak sing dadi nak lanang cerik cai ini. Badai itu nak kewajiban asal iraga bebani nyemak geras-geras lama nganten harus ngidang né madan ngentuang né madan. Men cara jani anaké liu bocah anak nganten dasa tiban sing lanang cerik dong sing jantan yuk. Badai tuh ya teori sing lah. Maksud sini teori ini kéngkén. Asal ada nak nganten sing lanang cerik, da répot. Obat Cina aliang. Obat Cina? Oh, tahu dia obat Cina? Bisa nih. Ciliang. Wah, ci brengsek, ci ciliang. Man ijin ci, nyilih. Jadi kéné pang maan menghibur cang inget cang nostalgia cang tugas melali di Pasih Sandur pang tawang ci. Kéngkén nostalgia ci. Ayo ngajak Ayu. Ayu. Ya. Ayu main lah. Begitu. Ayu. Begitu masaut Ayu main lah. Kéngkén. Main ké. Oh, ci main ké dah. Dua ci ngalih tunangan misi mepaketan ada nih. Di, ajak jani ngibur jani. Pang maan, apa dané ngayah dini di Penida sik Bu Yoko é. Luh, inget Luh, dugasé pidan. Beli ngajak Iluh, tunggang-tungging kanti kaéng-kaéng. Eh, brengsek, cai kaéng-kaéng tadi, tunggang-tungging tuh. Cicing tebuk ci kaéng-kaéng. Bedingan lagi gending siapa nang ci? Luh, inget Iluh majanger-jangeran. Beli dadi janger, Iluh tetep dadi kecakné. Ajak dadua, iraga bareng majangeran. Ala kijang. Jangi janger. Ala kijang. Jangi janger. Ala kijang, ala kijang, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger, ala kijang, jangi janger. Kéto pepaliana dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang, mapalianan ngajak Madé Nyoman Ketut, Ketut garing, meneng di Mengwi, paras cara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Dén Bukit, Ketut garing, lilin montor ribisan, ya lilin montor ribisan, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar, gedebegé muat batu, batu, eh, batu akik, né mula jamané batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné keren lo, sing koné gaul lo. Jani beli pesu ngosok batu. Beli liung lah koleksi. Ajep, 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 né penting kenceng. Ajep, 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 né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk tugas kampusé liu numpuk, matumpuk-tumpuk cara bukit. Yaning tolih bukité uling joh. Mula banci. Mula saja ngenah alus langsing lanjar pamulané nyandat gadé. Saruang jani majangeran seriak ento rora roji. Adi mailah banci laguné ini kéngkén maksud ciné? Tawang ci judul lagu cang to. Sing? Judulnya adalah Janger Kangin Kauh. Bé nganginang, bé ngauhang. Akan cang alih selah kar nyautin ci pertama mai banci laguné. Mén ci bisa magending mabat ci masih. Acah sing bisa magending ini sing. Beperan cangé lén soalnya. Kéngkén? Hah? Beperan cangé begini jadi jenang kéngkén magending. Benarnya ci harus bisa menghibur ida dané. Nah, kalau gini cang ide selah. Kéngkén? Promosi cang. Mumpung ci ngorahin cang magending. Oh. Jangka sing kena magending yang jadi nih. Masalahnya? Promosi kesempatan yang ini kéngkén. Promosi. Promosi. Ané promosi ang gitu apa? Inggih ida dané semeton titiang sareng sami sané madué api Android. Yén penasaran kén titiang, sebenarnya tiang penyanyi nih. Oh. Yén sing percaya alih Dédé Segara Pro di channel YouTube ini. Dédé Segara Pro. Buka, buka, buka. Demen sing demen, like, subscribe, tepuk tangan. Alah, nggih, nggih, nggih. Nggih, subscribe. Mendo nggih promosi. Mendo nggih. Tapi cang nak kéné masih. Nggih. Cang nak lomba masih ada ini. Oh. Selain cang di AR, di Dédé Segara Pro, cang nak bergabung masih di AR Pro. Oh, gitu. Ci ngortang promosi ci dini. Ya, tujuannya apa, Bang Tawang ci? Tujuannya apa ngidang cang mengembangkan seni di bidang vokal, cara jani cang abana mai cang AR Pro, dadi bondres. Wih, luar biasa bagi cang AR Pro itu. Benar, berarti AR Pro itu memberikan wadah kepada seniman untuk bisa berkarya. Oh, mapan terus terang, cang dini bedemen ngidang ngabdiang seni. Ingat cang kén cara, apa adané? Gending naké tua. Kéngkén? Oh, cara senggaké ditajepé raga malajah. Pang bisa, pang dadi anggon bekel ke mani ukas gitu. Oh, nih, nuh, nutur ci nih. Nyén nuturin ci? Ci. Ya, pada cang ida dané nuturin ci. Jadi gini. Kéngkén? Ngelah nyamu bingkut. Oh, saja ya. Mapan. Kau iya paingan. Apa pada mana ya? Artinya mapan ini memang tugas jalan kemu ke pedukuhan. Jadi mising iya kecak, kau iya mali. Mau cing kau ini. Biar, suang ibanji, sembiar. Igal, igal, igal kan. Masih grogi kan. Makejang pergi nemu cok soal ini. Igal, igal, igal. Suang biar. Udah mau keluar, udah mau keluar. Adi sing lekad-lekad yo. Wah, ramé no. Cek. Aduh, aduh. Ih. Igal, banci malu, igal, igal, igal. Ah, cok pesu jadi. Ramé pesuang ibu, tengah, tengok, Ki. Ah, pi ada nah, kalah kedua beli nah. Pesuang ibu. Nah. Oh, amun tuh gigel. Oh, amun tuh kan, Bu. Ayo, ayo, ayo. Meh, teman. Bénjang ajak sama vaksin, nggih. Vaksin gratis. Nggih. Yang begina niki. Oyong, oyong, Ket, nyaman, kayak, Ket. Aman, aman, aman. Ini ada nih sampiar, main nih kéngkén. Eh, Bu. Kéngkén, Ji. Tumbén cang maan ngayah mai no. Maksud ci? Kéngkén. Oh, tumbén cang maan ngayah mai. Tumbén poin kalangan cara kéné. Kéngkén kalangan? Katugel karpet, katugel tehel. Psikolog. Artiang, artiang, artiang. Apa artiang? Cang héran, cang. Mara pesu sampian ke kuluk sempiar milu. Hah? Ulian nepukin jeneng ia kuluk sing bani. Amat ia serem jeneng gini. Nak merata aja tuh, ada mungkin sempiar. Nah, tuh belum. Né sing itu. Artiné ci pesu, kuluk melaib. Yan i godog pesu, garang kuluk. Karena ia bersaudara dengan kuluk. Eh, ajum ci, ajum ci. Nggih, nggih. Dia ci éwér. Nggih, nggih. Sangkal cang madan godog. Godog. Diperpanjang jadinya good dog. Ada kuluk bagus. Good dog, ada kuluk bagus. Kuluk bagus. Ah, sakancan ada kuluk di jaya, kuluk ada kuluk ini cang kok bagus kuluk di Panawan. Yan godog, kuluk bagus. Kuluk bagus. Yan gudeg, kuluk berung. Ah, brengsek. Nah, mangkin sing mana? Kéngkén, kéngkén. Godog tuh ané tedangan tuh sih. Wah, godog tuh. Aman ci pikir ci aman-aman kan. Sing maan paica tuh. Ah, ci ngenis tang penyangre saja ci. Nih, bos sing nawang. Duang tempeh, banga jaja. Tinggalin namun tuh penyangre dini. Mara suka dini, téh teka. Mara pesu kondén telang alih téh, jaja teka. Kondén telang alih jaja, roko teka. Kondén makejang alih, tukang duduk teka. Dija ci maan ngalih tongos cara jani menggelah sing itu kan. Benar. Bin bilang bin ngigel main, ah. Sing nawang. Kapan-kapan. Jani? Ah, jadi gini, iraga ajak tetelu kan mula ditu nunas ajah di pedukuhan. Pedukuhan, benar. Ah. Jani pang sing iraga cek selalu pragat si Dori dogén ke ditu. Ke ditu bisa maan ngumbah WC gitu dogén maan ke ditu. Sajan ya. Oh. Jani paling melah lan kemu jalan. Jani kemu ke pedukuhan. Nah, apa ya maan tugas binya bikin guru ditu. Lan iraga sasanané dadi murid adané ditu. Bener. Oh. Ci, ci pragat kecil si Dori, ci. Ci bang godog mana ya nomor satu. Jeneng gitu. Nah, jadi ada bang, ada bang, ada bang. Kebutuhan. Lan, lan, jalan. Wana Cirwanduku. Eh, medang, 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 joh. Eh, joh. Lu, lu. Mau. Takut jang kulak-kulak ini tu kan. Terus demit saja bikin waktu.